aki nos ta bayendo rumbo pa El Salvador. Nos ta yegando Bogotá, Colombia prome y despues nos ta bay El Salvador. Mi por bisa cu ta por lo menos un 26 pa 28 candidata. Nos ta representando nos pais y tambe nos ta bay tin diferente actividadnan durante e siman. Tambe nos ta bay tin preliminar, tambe lo ta bay tin entrevista cu hurado y anochi final lo ta dia 26 di juni. Preparacion a cuminsa for di e momento cu mi a worde corona oficialmente como Miss Youth Aruba. Una bes cu bo persona ta worde corona como Miss Youth Aruba, bo tin e oportunidad di bay representa bo isla na Miss Teen Mundial Aruba, pues esaki nos ta bes haciendo. E preparadornan cu ta bayendo cu mi na e momentonan aki ta Pierson Tilman, e ta e persona cu ta haci mi make-up, y tambe Alan Kok, cu tambe ta bayendo cu mi, ta haciendo tambe estilista di cabey. Bisa cu preparacionnan a bay sumamente bon, nos ta cla cu tur cos, Aruba ta bay bin cu hopi cosnan bunito tambe y e certamen ta dura un seis dia, nos ta cuminsa djadomingo mañan dia 20 y nos ta caba dia 26 di juli, cual cu ta e gran final unda boso lo por wak esaki live via e YouTube page di Miss Teen Mundial. Danki na tur esnan cu a apoya mi, danki na mi famia tambe y mi ta spera di por conta boso apoyo durante ful e siman.